Bang Arif. Apo gawe? Apo gawe? Ngapo gawe kau ke rumah dia? Ngapo dia lah? Ah, dak nganter duit lah kau. Ngajak dia jalan. Ah, awak jahat, gaya. Apa ni dia di depan repot-repot ni? Coba cek. Siapa? Poat sama Aming, Bang. Bebala. Eh, kenapa ni kau? Kau. Ayo, eh. Iyo, kamu ni. Berat bapaknyo, alangkah kerinyo. Cek, ambillah kamu uang. Dah, ambillah kau be. Ah, yang tadi kamu ngocok aku demi dia. Aku hilap tadi, ambillah kau. Jadi siapa yang nak ngapeli anak aku ni? Dio. Pede nian kamu ni. Apa aku galak sama kamu duo?